Ok? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn dernie, nou ti explik dan lager Uhud ki finn ariv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie zafer se, dan lager Uhud, li finn gagn enn kout fles dan so lazou. E nou ti dir enn ledan finn kase. Deziem, nou finn dir ki li finn gagn kout ros, ki finn bat dan so labous, so lalev finn kase. Nou dir osi ki li finn gagn enn kout sab depi lor so elmet, savedir elmet la par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li finn protez li, me anmemtan, li blese enn tigit lezerman lor so latet. Apre sa, nou finn mansione ankor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena seki nou apel bann mayon ki ti ena dan so armir de ger, savedir ena bann ron, nou apel sa bann chainmail, ki sa finn rant dan so figir. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou ti dir ki li ti pe segne ziska li finn retourn dan Madina, e nou ti dir ki Fatima radiallahu anha avek Ali radiallahu anh, zot ki zot finn fer, zot finn okip li, se zot finn, ben, zot finn pran bann fey tam. Seki sek, zot finn bril li enn tigit, savedir bann medsinn ki zot ti ena dan sa lepok la, e zot finn met li dan sa plas kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ti pe blese la. E bann sahaba zot raporte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so labarb, savedir ti mouye enn tipe avek disan, ti pe degoute. Sa li montre nou ki, savedir sa disan la, li ase konsiderab pou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir finn traverse dan so figir, li finn mouy enn parti dan so labarb, e nou kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena enn bel labarb, e sa ti pe degoute. Donk, mintnan, dan lager Uhud ankor, nou ena boukou bann tibout, tibout raportaz ki nou pa kone exakteman kot li ete dan lager la. Me selman, nou finn gagn, on va dir, zis sa bann bout, bout raportaz sa. Donk, zordi, seki nou pou fer, se nou pou terminn lager Uhud la, e nou pou get sa bann ti, ti raportaz la avan. Donk, premie, nou ena enn sahaba ki ti apel Hanzala. Hanzala, li, li ti apel Hanzala ibn Ar-Rahib. Hanzala ibn Ar-Rahib, so papa li, li ti dan kan advers. Savedir dan kote bann moushrik Makka. E limem, avan lager, li ti pe esey koz avek bann la, li ti parmi bann moushrik Makka, li ti enn parmi bann abitan Madina, li ti parmi bann moushrik Madina. Savedir dan sa tribi ki nou apel Aws avek Khazraj la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn Madina, li finn ankoler, li finn al Makka. E limem ki ti esey tant bann la pou esey konvink bann la, savedir bann Aws ek Khazraj, bann mizilman, pou ki zot retourne, zot kit Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot dezert Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ater. Mintnan, so garson aster. So garson ki ti apel Hanzala. Hanzala li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, seki finn raporte, zour Uhud, bann la finn touy li. Ofet, ki finn arive, li finn mont lor so seval, li. Li finn mont lor so seval, li finn target Abu Sufyan. Kan li finn target Abu Sufyan, savedir, nou ti dir, dan lager, nou ena de dimoun ki targeted. Premie, se Amirul Jaysh, savedir sef larme. Deziem, seki nou apel flag bearer, savedir sa dimoun ki pe sarye paviyon de ger la. Donk, dan kote bann moushrik, sete Abu Sufyan ki ti pe sarye, limem ki ti sef sa larme la. Ki li finn fer, letan li pe galoupe, savedir tou de pe galoupe de seval opoze, li avek Abu Sufyan, sa linpak sa blo la, savedir li finn atak Abu Sufyan. E toulede finn tonbe. Me selman savedir se li ki finn atak Abu Sufyan, ki fer Abu Sufyan tonbe. Savedir li ti ena, kouma nou dir, le desi dan sa latak la. Mintnan, kan Abu Sufyan finn tonbe, li finn tonbe selman. Mintnan, li pe vini avek li, savedir, kouma nou dir, toulede de solda apie, zot ti lor seval, zot finn tonbe. Kan li pe vini pou touy Abu Sufyan, par deryer, bann la finn pran enn javelo, finn pik avek li. E seki, ben, selon bann istorien, normalman, Abu Sufyan li ti sef, savedir, normalman, li pou deza antoure avek omwin kelke bann solda. Donk, bann la, zot finn touy li avek enn javelo, zot finn pran li, savedir depi par deryer, sa finn antre avek li. E sa premie kout blo ki li finn gagne la, sa pa finn fer li, kouma nou dir, kil parad. Li finn kontign al delavan, savedir kontign pe al, pe kontign vinn ver Abu Sufyan, malgre ki, kouma dir, bann-la zot finn pik enn javelo avek li depi alaryer ki finn sorti par devan. Letan li pe vinn avek Abu Sufyan, li gagn enn deziem blo. Li finn gagn enn deziem blo, e avek sa deziem blo la, sete Shaddad ibn Aswad, savedir parmi bann moushrik ki finn touy li, li finn tonbe, li finn mor sur le coup. Savedir avek sa deziem blo fatal la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, demann so madam, ki finn arive? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, mo trouv bann anz ant later ek lesiel, savedir kan so rouh pe monte, zot pe begn li. Normalman, nou kone, dapre ahkam sharia, se ki, an zeneral, bann martir, nou pa fer zot trou sal. Me Rasoul li trouv enn zafer drol. Sa enn, se ki bann malaika, enn, pe fer rousal pou li, e deziem, par bann malaika. Savedir enn zafer, kouma dir, enn tipe hors du commun. Donk, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer al demande, ofet, lavey li marye. Hanzala, lavey li fer nika. Letan lavey li finn fer nika, so madam, li finn dormi avek so madam, li pa ti ankor konsom so maryaz. So madam aswar fer enn rev. Li reve ki lesiel pe ouver, kouma dir, gagn enn fisir, enn trou dan lesiel. Hanzala pe rant par sa trou la. Apre sa, lesiel inn referme. Madam la dir koumsa, mo finn fini kone ki li pou mor, li pou et martir, li pou enn shahid. E madam la ki finn fer, madam la ki finn sedwir li pou enn zafer ki drol aster. Nou pou aprann enn tipe bann leson konsernan zis sa ti bout listwar la. Premie zafer, se ki madam la finn sedwir li. De tout fason, so misie li halal, pou ki li konsom so maryaz avek so madam. E so madam ti apel Jamila bintu Abdullah ibn Ubay. Abdullah ibn Ubay, so tifi, li finn marye avek li. E madam la dir koumsa, se mwa ki finn sedwir li pou ki li konsom so maryaz. E tann ki madam la dir. Madam la dir koumsa, se ki mo espere, mo finn fini kone ki premie zafer li pou shahid. E madam la, dan fason li ti pe rod pa les li isi ale. Me Hanzala, li, kan li finn fini konsom so maryaz, ki li finn fer? Li finn pran so seval, li finn ale, e efektivman, nou kone ki finn arive, se ki li finn martir lor shan de batay. Donk, la, ki leson ki nou tire ladan? Premie zafer, se ki la, so madam ki vini la, li vinn enn madam veuve, ansint. Donk, kan nou pou get formasion din, sa, formasion seki nou apel tarbiya imaniya. Si enn madam, li kone ki so misie pou mor la. Savedir, li ena, kouma dir, li ena kelke lertan, parey kouma sa ka ki nou ena la, ki li kapav ansint de sa misie la. Boukou bann madam, nou kapav dir 99%, pa pou rod gagn zanfan. Me selman, get seki nou apel enn sahabiya, sikolozi enn madam, ki enn sahabi, konpare avek bann lezot madam, e seki nou apel enn tarbiya, formasion, tarbiya imaniya. Madam la dir koumsa, li dir, mo kone ki li pou enn shahid, li dir, mo ti kontan ki mo ena enn zanfan ki zot papa shahid. Sa, enn gran formasion terib sa, enn leson pou nou tire. Donk sa, premie zafer. E efektivman, depi apartir sa dat la, apre 9 mwa, madam la, li gagn enn zanfan, zanfan la ne, pran nesans, li vinn Abdullah. E Hanzala, li, li ti gagn tit Ghasil al-Malaika. Ghasil, savedir seki bann malaika finn begn li, e so garson Abdullah, toultan ti pe flate, ti pe dir koumsa, mo papa se Ghasilul Malaika, savedir seki bann anz, zot finn fer so rousal, savedir kouma nou ti deza mansione avan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, touzour bann sahaba ena verti, me selman nou pou trouv sakenn ena enn verti spesifik ki bann lezot sahaba, zot napa ena. Deziem, li montre deziem leson ki nou tire de sa ti bout listwar la, se seki nou apel sinserite Hanzala. Savedir, letan li finn fini konsom so maryaz, li kone ki larme finn fini sorti, finn fini ale. Savedir, fason kouma nou dir, li enn tipe an retar. E ki li finn fer, so sinserite, se li finn pran so seval pou ale, pou galope, pou ale, pou al zwenn zot lor shan de batay. Deziem zafer, enn lot zafer ki extraordiner ankor, se ki enn seval, se parmi bann zafer ki enn dimoun ena pli ser avek li. Savedir, li finn pran so montir, li finn al lor shan batay. Trwaziem aster, se ki dan lager, kouma dir, li finn target big. Savedir, pli gran target ki ena, se Abu Sufyan. Savedir, kan nou pe target, pli gran target ki ena, savedir sa mision la, li pli danzere isi. Ena lamor ladan. E bann sahaba, zot, pou ki din Allah subhanahu wa ta'ala li prevalwar, zot, zot pa ti get tou sa bann zafer la. Mintnan, apre sa, nou pou gagn enn lot zistwar aster. Seki, ti ena enn dimoun ti apel Quzman. Quzman li, li ti parmi bann ipokrit. Savedir, kouma nou ti mansione avan, letan Abdullah ibn Ubay, li'nn sorti avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti 1000 dimoun. Nou ti dir ki Abdullah ibn Ubay, li, li finn pran 300 dimoun, li finn retourne. Quzman li, li ti parmi sa 300 dimoun la. Mintnan, ki li pe fer, li pe asize dan Madina. Letan li pe asize, li ti enn dimoun ki for, ki solid, e savedir kan bann la pe sorti dan lager, li ti parmi bann dimoun ki met so armir de ger e li bien arme. Kouma dir, arme ziska dan. Letan li pe ale aster, letan li pe asize dan Madina, bann madam pe travers kot li. Bann madam la, kouma nou dir, bann la dir li koumsa, "Be ki to fer la, twa, to enn misie, to sipoze lor san batay, to sipoze lor san batay, me selman, gete ki to ete, gete ki to pe fer la." La ki'nn arive, li finn, kouma dir, so larogans finn pran li. So ipokrizi finn pran li. Li finn pran so zarm, li finn repran so seval, li finn ale, li finn re-al lor san batay. Mintnan, kan li finn rant lor san batay, aparaman, setadir ki li finn ale, li finn koumanse landime sa. Petet lager ki fini koumanse. Letan li pe lager, enn sahaba, li vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulallah, Quzman, savedir kouma nou dir, tou bann lennmi ki li pe gagne, li pe detrir zot enn deryer lot." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Bal huwa fin nar." Rasoul dir koumsa, sertennman, li enn jahannami, li pou rant dan lanfer, sa Quzman la. Sahaba la, letan li finn tann sa, li gagn sok. Ki li finn fer, sahaba dir koumsa, savedir mo pe lager, anmemtan mo pe swiv li. Savedir kan li pe fini touy enn lennmi, anmemtan kot Quzman pe ale, savedir li pe bouz dan lang ki li pe bouze enn tipe, enpe lwin avek li. Me anmemtan, sahaba la, li sa ler la, li pa ankor pe kapav gagn sa konpreansion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, kouma sa dimoun la, li kapav et dan lanfer, enn, li pe lager avek bann la, deziem, li pe touy lennmi, enn deryer lot. Mintnan, kan li pe lager, li pe lager, li pe lager, ki arive aster, ariv enn moman, li gagn enn kout fles. Li gagn enn kout fles, li kontign lager. Aster kan li pe kontign lager, bann la inn bles li. Savedir, normalman, kan enn dimoun li pou gagn enn kout fles dan lager, ouswa mem li gagn enn gran blesir, sa dimoun la, li afebli. Donk, la ki arive, li koumans afebli, afebli, afebli. Dernie ki li finn fer, li finn pran so lepe, li finn met sa, kouma dir, par ter. Apre sa, li finn dormi lor lepe la. Savedir ki li finn fer la? Li finn swiside. Nou tou konn hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki kan enn dimoun li swiside, savedir li pou gagn sa pinision. Par exanp, enn dimoun li bwar pwazon, li pou res bwar pwazon. Kan enn dimoun, nespa, li finn koup li, li pou res koup li, pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Savedir, li pa finn kapav pran pasians pou atann enn ti moman, pou atann so ler arive. E mem zafer si ti atann zis enn ti moman, Allah Ta'ala finn fini dekrete kan enn dimoun li pou mor, li ti pou enn shahid. Donk la, li montre nou enn lot leson ki nou aprann dan sa ti bout extre la, se verti pasians dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, premie zafer, nou ena enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Innamal a'malu bil khawatim." Sertennman, enn dimoun, so bann aksion ki li fer, li vinn par rapor a so bann dernie aksion ki li fer. Savedir, sa leta ki enn dimoun li pe mor la, sa mem leta li pou leve. Par exanp, enn dimoun ki dan leta ihram, li pe fer labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, ziska li pou leve dan sa leta la mem. Li pe leve, li pe dir labbayk. Par exanp, enn dimoun, li mor shahid lor san batay, zour Kiyamat, li pe leve, disan pe koule depi partou dan so lekor, me selman so parfin, so parfin misk. Parey koumsa mem, savedir sa dimoun la, li, sa leta ki li pou leve, se dan leta ki li finn swiside, savedir sa leta la mem, li pou swiside. Apre, enn lot hadith ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inna Allaha yu'ayyidu hadha ad-din bi rajulin fajir." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ed sa relizion la, sa din la, par fajir, vedir enn dimoun, enn destrikter, savedir enn dimoun ki finn detrir limem atraver pese. Savedir nou gagn parey kouma Ousman, li finn fer, li finn ed din dan enn fason, me selman li enn peser. Savedir la, li bon nou konpran enn zafer. Enn lot kiksoz ki nou aprann, enn lot leson la, li bon nou aprann boukou leson dan sira Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Boukou dimoun, kan enn dimoun li pe fer enn kiksoz, li pe fer enn bon aksion, dimoun ki fer, zot atas gidans avek sa dimoun la, avek sa bon aksion la. Gidans, nou pa atas avek dimoun, nou pa atas avek enn aksion. Tann sa bien. Sa enn prinsip fondamantal dan din. Gidans, nou atas touletan avek Koran. parol Allah, ek deziem, parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zis sa de la ki nou kapav atas gidans avek li. Savedir, bann lezot kiksoz, seki nou apel masadir talaqi wa manhajul istidlal, savedir ki bann sours ki nou pran pou nou servi, pou nou amenn nou lavi, pou gid nou, pou amenn nou ver paradi, ek kouma nou konpran sa bann sours la, se, premie se Koran avek hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, nou ena enn lot aster, enn lot extre. Enn lot extre, ti ena enn sahabi ki ti apel Al-Aslam Amr ibn Thabit. Al-Aslam Amr ibn Thabit. Donk, sa sahabi la, li ti enn moushrik. Sa ler la, gramatin li vini, avek, li pran so zam ankor, li finn vinn zwenn bann moukmin, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ek bann sahaba. Letan li finn vini, li, zot tou konn li enn moushrik. E li bon nou konpran ki kan bann mizilman zot al dan jihad, se zot pa pran led de bann moushrik. Zot pa pran led de bann moushrik. La ki'nn arive, bann la pe dir li koumsa, ale, ki to finn fer la, nou pa pou pran to led, et cetera. Donk, li dir bann la koumsa, mo finn amenn iman. Mo finn amenn iman. La ki'nn arive, kan li finn dir li finn amenn iman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, finn anbos li, finn pran li ansam avek bann sahaba, radiyallahu anhu, savedir finn donn li enn pos pou lager, kouma nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn plas li, li finn lager ansam avek bann sahaba, e li finn mor shahid. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir konsernan li, "عمل قليلا واكتسب كثيرا." Rasoul dir koumsa, li finn fer enn ti, amila, savedir amal, aksion. So aksion tigit. Me selman li finn gagn, "واكتسب كثيرا", me selman li finn gagn boukou sawab. Donk, kifer li finn fer tigit aksion, li gagn boukou sawab? Premie zafer, la li bon nou konpran enn de bann prinsip dan din, enn de bann regleman. Premie, kan dimoun li konverti. Par exanp, kan Khalid bin Walid par devan li pou konverti, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "ألا تعلم يا خالد أن الإسلام يجب ما قبله." Dir koumsa, "O Khalid, eski to pa kone ki kan enn dimoun li aksepte Lislam, tou so bann aksion ki li finn fer par laryer, lepase, vinn ziska aster la, li efase." Savedir enn zoli zafer ki sa sahaba la finn akerir dan so lavi. Se ki premie zafer, Allah Taala finn efas tou so pese. Sa premie. Deziem, li finn aksepte Lislam. Kan li finn aksepte Lislam, ki li finn fer, savedir, kan so liv pe ouver kote drwat aster, so bann aksion, bann kafir, zot bann bon aksion, li, ena bann savan ki dir li pa anrezistre. Donk, la ki arive, ki bon aksion ki'nn anrezistre dan so liv, ki pou konte zour Kiamat, de tout fason, enn kafir, so bann aksion, li pa konte, so bann bon aksion, li pa konte. Fodre ki enn kondision pou enn dimoun, so aksion konte, se fodre ki li ena iman. Donk, sa sahabi an kestion la, li, ki arive, se ki li ena jihad dan so liv. Li ena jihad dan so liv kote drwat, dan so liv kote gos. An prinsip, an zeneral, seki nou kone dan listwar, li pa'nn fer okenn pese sa ler la, e de tout fason, li pa'nn viv boukou, li fek aksepte Lislam, li lager, li mor. Savedir, li ena zis jihad dan so liv, e pa ninport ki kalite jihad. Se enn jihad avek lager avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam parmi bann sahaba. Savedir, kan nou dir jihad la, se parmi bann pli ot nivo jihad ki ena, e li finn mor avek sa. Mintnan, trwaziem aster. Mintnan, seki nou apel Mukhayriq. Mukhayriq ki ete li? Li, li ti pran so army, enn Zwif. Li finn vini kom Zwif mem. Li pa finn vinn lager akoz Lislam, akoz Allah ek Profet, me selman li, letan li pe koz avek bann Zwif, li pe dir bann la koumsa, zot kone ki nou ena enn trete avek Muhammad, bann moushrik finn vini, nou sipoze respekte sa langazman la, respekte sa trete la. La ki arive, bann la pe dir li koumsa, ale, ale, twa, to tousel. La, ki li finn fer, li, li finn dir ki pou onor sa trete ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer avek bann Zwif, pou onor sa trete la, savedir, si ena enn lennmi pe vini atak bann mizilman, bann Zwif, zot bizin ansam avek bann mizilman pou defann. E si enn lennmi pe vini, li pe atak bann Zwif, bann mizilman pou defann bann Zwif. Savedir, langazman la koumsa, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti rant dan Madina, trete la ti kom tel. Bann la ki zot finn fer, zot pa'nn respekte sa trete la. E la, li bon nou konpran ki zot inn kas trete la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir zot nanye isi pou sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kone ki zot pa finn et fidel a zot trete, me sa ti ena zis sa Zwif la. Savedir, li finn vini akoz sa trete la, e efektivman, li finn mor dan batay, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, meyer parmi bann Zwif, bann Zwif pli onorab ki ena, se Mukhayriq. Se Mukhayriq. Mintnan, parmi bann dernie assault ki finn ena, bann mizilman, zot finn al, seki nou apel dan enn, kouma enn krevis koumsa, savedir zot finn mont lor montagn Uhud, zot finn bat an retret, bannla zot koumans fer pressing lor bann mizilman, bann ki finn mor, finn mor, enn parti nou dir finn retourn dan Madina, enn parti, savedir finn al kasiet lor montagn, savedir eparpiye, savedir nou ti dir ki ti ena apepre enn 30 dimoun avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Bannla ki zot pe fer aster, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek bann sahaba zot lao, zot mont enn tigit lao dan montagn la, apre ena kouma dir enn ti krevis, enn ti lakav koumsa. Bann moushrik, zot anba. Savedir zot ki zot pe rod fer, zot pe rod mont lao pou fer pressing, pou vini, pou atak bann mizilman, savedir enn fason pou fini zot net. La ki'nn arive, nou ena Saad ibn Abi Waqqas avek Omar radiyallahu anhu. Ki zot fer, Saad ibn Abi Waqqas, li finn kouver par deryer, mem stratezi ki Rasoul sallam ti mete koumansman, sa mem stratezi kot Uhud la. Me selman li pa lor mem montagn la. Laba, Rasoul sallam ti plas bann arse lor Jabal Raynain. Nou dir la, bannla finn desann lor Jabal Raynain, ti ena laplenn, apre sa, zot finn monte, zot finn al lor montagn Uhud. Li ki li finn fer, li pe tir bannla kout fles. Savedir, bannla zot pa pe kapav penetre pou vinn lao. Mintnan, zot pe esey fer forcing selman. Kan donk, zot pe fer forcing la, li gagn, anmemtan, Omar ki li finn fer, li pran enn group bann sahaba. Tou bann muhajir, savedir tou bann ki finn fer hijra depi Makka pou al Madina, sa bann sahaba la, zot ti avek Omar radiyallahu anhu, li fer enn pressing aster pou fer bannla desann aster. Savedir, anmemtan, li ena kouvertir fles par deryer so ledo la. La ki arive, letan, savedir, nou ena enn lager ki reenklanse, savedir, kot li ete la, lor montagn, bann mizilman lao, bannla zot, zot anba. Mintnan, letan Saad ibn Abi Waqqas, li pe tir kout fles, Rasoul sallam ti donn li enn ark, ki li finn fer, li pe tire, letan li pe tire, li touy enn parmi bann moushrik Makka. Kontign pe relage ankor, enn deziem mor, kontign pe relage ankor, enn trwaziem mor. Kan bannla finn trouv sa, kan zot finn trouv, savedir, zot bann dimoun pe tonbe, koumans tonbe avek fles, enn deryer lot, enn deryer lot, enn deryer lot, ki zot finn fer la? Seki nou dir, zot finn backpedal e zot finn desann, zot finn ale. Zot finn ale, savedir, la, nou pou gagn kot lager la, la, lager Uhud, li termine. Sa lager Uhud, li termine. Enn lot extre ki nou ena, kan lager Uhud finn fek fini, ti ena bann madam ki zot ti vini, zot ti pe donn koudme, savedir, zot pa ti pe vinn lager, me savedir, ena pou servi delo, zot ti la kom bann nurse pou get bann sahaba ki finn blese. Donk, parmi nou ti ena Aisha, radiyallahu anha, ti ena enn ki ti apel Ummu Salit, ek nou ti ena ki ti apel Ummu Ayman. Donk, sa bannla, e ti ena ankor bann lezot ankor. Mintnan, enn ti extre konsernan Ummu Ayman, enn madam mizilman. Madam la, ki finn fer li, letan li pe finn vini, letan li trouv bann mizilman finn perdi, tousala, li ankoler. Li finn, savedir sa bann dimoun ki finn lager, bann moujahid, bann sahaba ki finn lager la, li finn pran, la, li ramas later, li avoy dan zot figir. Li avoy dan zot figir, li dir, apre, li ti ena enn larou avek li. Sa bann larou ki zot ti ena kapav, swa pou grann mil, oubien ninport ki bann larou, pa bann larou kouma nou ena aster la, ki ti ena dan zot lepok, li finn pran bannla, li dir bannla, pran sa, aret servi lepe, trap larou la aster. Korek? Apre sa, letan li pe dir sa aster, madam la, li finn gagn enn kout fles. Kan li finn tonbe, so rob finn mont enn tigit lao, so enn parti so rob finn koumans paret. Bann moushrik Makka finn ri li. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn extra ankoler kan bannla pe ri li, savedir kan pe ri enn madam mizilman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn Saad ibn Abi Waqqas, li finn donn li enn fles ki pena so latet. Savedir, li pena feray devan la, nou pe koze, nou pe koze. Fer kouma dir, li kase. Savedir, li ena zis dibwa. Savedir, si sa dibwa la, li vini tap ar enn dimoun, li kapav bles li enn ti blese, nanye ditou, ki li pa soz. Me letan Saad finn pran fles la, li finn fer bismillah, li finn tire. Sa moushrik ki, ki ti pe ri, ki finn donn li kout fles la, ki ti pe ri li la, letan li tonbe la, sa finn penetre dan so lagorz e li finn mor sir plas. E seki mo finn mansione, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kan finn donn li sa ark la, li finn lager ar sa ziska ki li finn mor. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, seki finn mansione dan Sahih Ibn Hibban. Imam Ibn Hibban, dan so liv hadith, li mansione ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer Zohar, asize, ansam avek tou bann sahaba. La, napa enn lot fik ankor dan li, seki bannla finn fatige, zot finn lager, zot finn blese. Savedir, dan sa bann leta la, enn dimoun li pou kapav fer salat asize, e nou aprann enn lot zafer osi, se ki lager la, li finn fini, li finn termine avan Zohar. Lager la, li finn termine avan Zohar. Mintnan, Abu Sufyan. Abu Sufyan, li, savedir nou dir ki bann la finn bat an retret, se zot ki finn kafir, bann moushrik, se zot ki finn bat an retret kan ti ena. Kan zot finn rod lor montagn, zot pe rod penetre sa bann defans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba. La, Abu Sufyan, li avek bann moushrik, zot finn revini. Me sa de lwin, zot pa vinn pou lager, zot. Abu Sufyan, kouma dir, finn fini terminn lager la. Li pa vinn pou lager, li de lwin la, li pe koze. Li dir bann la koumsa, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li dir Muhammad, li pa dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, eski Muhammad ankor vivan, eski Muhammad parmi zot? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann sahaba, ti ena Omar, ti ena Abu Bakr, ti ena zot tou avek li. Li dir koumsa, ba, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir bann la, zot tou res trankil. Personn pa dir nanye. Letan, savedir li pe atann bann la reponn, personn pa finn reponn. Apre sa, li dir, eski ena parmi zot Ibn Abi Quhafa? Ibn Abi Quhafa, se nom Abu Bakr Siddiq, radiyallahu anhu. So papa ti apel Quhafa. Bann la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li redir zot ankor koumsa, pa reponn. Zot tou res trankil ankor, deziem. Li atann ankor, li pa gagn repons. Apre enn ti moman ankor, li re atann ankor, li dir, eski Ibn Khattab, savedir Omar Ibn Khattab, garson Khattab, ankor vivan? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, res trankil, personn pa dir nanye ankor. Personn pa dir nanye. Letan li pa'nn gagn okenn repons, savedir tou so bann repons, kouma dir, pa finn reponn, zot tou pe res trankil, li ankoler. Li dir koumsa, nou finn reisi debaras zot de sa trwa la. Sa li bon, nou konn aprann enn zafer aster ladan. Se ki, enn fek dan sa repons ki li finn dir la. Se ki ete, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir ti deza koni ki li swa parmi bann sahaba, ki li swa parmi bann moushrik. Savedir, rol ki ti ena pli inportan, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam premie. Deziem, parmi bann sahaba ki finn donn pli gran koudme pou ki din Allah subhanahu wa ta'ala al delavan, se Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, swivi de Omar. Savedir sa trwa la ti deza koni. E dayer, nou konn boukou bann hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo ti pe al tel plas, mwa avek Abu Bakr, avek Omar. Mo ti tel plas, mwa, Abu Bakr. Savedir, souvan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so labous mem, li finn mansionn sa de sahaba la. E sa mem de sahaba ankor, ki finn anter akote Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot tou sel inn gagn sa loner la. Pena okenn sahaba ki finn anter akote avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, letan Abu Sufyan, letan li finn dir sa parol la, ki mo finn reisi depas sa trwa la, Omar, kouma dir, li eklate, li pa kapav tini aster. Omar kriye for, e Omar so lavwa, nou kone kouma li ti, li ti bel, li ti ot, e li ti for, so lavwa tou ti for. Omar radiyallahu anhu, li dir koumsa, to enn manter, o lennmi Allah. Li dir, to enn manter, o lennmi Allah, e li dir, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou tou le trwa, nou tou, nou ankor anvi. La, Abu Sufyan ki finn dir, li dir koumsa, zot pou trouve ki nou finn mitil zot bann mor. Savedir, kouma li finn dir, bann la, zot finn koup bann shahid, zot koup zot bann zorey, zot finn ouver zot vant, e dan liv sira, nou pou lir, ena mem ki zot finn koup zot parti zenital. Ki zot finn fer sa. Li montre nou kalite laenn zot ti ena anver bann mizilman. E li dir li koumsa, wal harbu sijal. Lager, se so bann viktwar, kouma dir, li bouze sa. Enn kout to gagn viktwar, enn kout mo gagn viktwar, savedir, lager Badr, bann mizilman, zot finn sorti viktorie, e li pe dir zordi, kouma dir, nou tou ki nou finn gagn viktwar, e li dir bann la koumsa ki li pe donn zot enn randevou pou lane prosenn dan Badr. Nou pou apel li de Badr nimero 2. Par devan, nou pou revinn avek sa. E li pe dir, li terminn par, li dir koumsa, Ulu Hubal. Li dir ki Hubal, li et venere, kouma nou dir. Ulu ve dir lao, exalte. E li dir li, kan li ti dir sa, konsernan sa mitilasion la, li dir koumsa, mo pa finn donn bann la lord pou mitil zot. Li dir, me selman an mem tan, mo pa'nn defann zot. Pou mwa, va dir, li pa fer nanye sa. Swa zot finn mitil, zot pa mitil, me sa, mo pa'nn donn zot sa lord la. Apre sa, li dir, Ulu Hubal, li dir ki Hubal, li swa venere oubien li exalte. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann la reponn aster. Li dir bann la, zot pa reponn. Bann la dir koumsa, ya Rasoulallah, ki nou pou reponn? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, Allahu a'la wa ajal. Allah subhanahu wa ta'ala, li exalte, li pli exalte, li mem pli ot ki a'la, vedir, samem ki pli ot ki ena, ki pena personn ki pli lao li. Akoz samem, kan nou fer sizda, ki nou dir, Subhana Rabbi al-A'la. Subhana, vedir Allah Ta'ala, li pir, li san defo. Rabb, selwi ki finn kre, li pran kont so kreasion, ena larwayete dan so lame, li mem a kontrole, administre, li administre partou. Al-A'la vedir selwi ki pli ot. Korek? Apre sa, kan bann la finn fini reponn sa, li dir koumsa, "Wa lana Uzza wa la Uzza lakum." Li dir koumsa, Uzza, savedir, Ulu Hubal, Hubal ki ete sa, se parmi bann premie idol ki zot ti ena, samem pou zot, zot ti konsider kom pli gran idol ki ena. Ena dir li ti lor Kaaba, ena dir li ti dan Kaaba. E li pa ti ena enn kote lame, bann la zot ti met enn lame anlor avek li. Li enn idol dan form enn dimoun ki kouler rouz. Apre sa, li dir koumsa, nou, nou ena Uzza. Uzza, enn lot idol ankor ki zot ti ena. Lot, li dir nou, nou ena Uzza. Uzza, li sorti dan mo Al-Aziz. Aziz, savedir selwi ki ena tou loner, savedir zot, nou, nou ena sa idol ki ena loner la, zot, zot pena okenn loner. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, zot pa reponn li ankor. Bann la dir, "Ya Rasulallah, ki nou pou reponn?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn, "Allahu maulana wa la maula lakum." E Allah, li nou protekter, e zot, zot napena okenn protekter. E lot dialog ankor ki ti pe dir, kan ti pe koz konsernan bann mor, Omar radiyallahu anhu reponn li, li dir li koumsa, kan li pe dir nou finn touy zot, nou masakre zot, li dir koumsa, nou mor ek to mor, li pa parey. Nou bann mor, li dan paradi, to bann mor, li dan lanfer. Savedir la, apre, savedir lor sa dialog la mem, bann moushrik, zot finn fini, zot finn ale, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Ali koumsa, ale swiv zot. Si to trouv zot, ena, zot pe mont seval, zot samo par deryer, savedir zot atas zot samo ansam avek zot seval, zot pe ale, kone ki zot pou vinn lager kont nou. E si to trouv zot pe mont samo, zot atas zot seval par deryer, e la nou montre nou, va dir, seki nou apel kouma konpran lager. Savedir bann zafer ki enn dimoun ki pou aprann konsernan lager, bann militer de ger, savedir ki ti ena sa lepok la, nou pe koze, se bann zafer ki li bizin kone sa. Donk, ki li finn fer, li finn anvway Ali radiyallahu anhu, e efektivman, bann la zot, zot pe mont lor samo, zot avoy zot seval par deryer, savedir zot pe retourn a Makka. E lot semenn, nou pou al gete aster kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, ki li finn fer aster kan lager Uhud finn fini. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.